La meditación de hoy te ayudará a relajar tu mente y tu cuerpo. Es ideal para conectar con la naturaleza en medio de nuestra vida ajetreada. Estos minutos de conexión contigo y con la magia de los sonidos de la naturaleza te ayudarán a encontrar paz. Deja que la magia del presente te envuelva y nutra tu bienestar. Comencemos. Cierra tus ojos. Concéntrate en tu respiración. Observa cómo tus pulmones se expanden cuando inhalas y se contraen al momento que exhalas. Solo contempla y disfruta de tu respiración por un momento. Inhala amor. Exhala energía negativa. Inhala amor. Exhala tus miedos. Inhala amor. Exhala pensamientos negativos. Déjate guiar por la música y permite que tu cuerpo se relaje. Asegúrate que tu espalda esté recta para permitir el adecuado flujo de energía. Con cada respiración, ve soltando el estrés y las tensiones. Inhala profundo y exhala. Concéntrate en los sonidos de la naturaleza. Imagina una luz dorada que va recorriendo tu cuerpo, parte por parte, llenándolo de paz y armonía. Centra tu atención en tus pies y relájalos. Deja que la luz dorada los envuelva y los llene de energía. Ahora sube por tus piernas y relájalas también. Siente la calidez que va subiendo por tu cuerpo conforme se relaja. Ahora sube por tus rodillas y permite que la luz las fortalezca. Sigue con tus muslos. Esa luz dorada los va llenando de fuerza y poder conforme los relaja. Centra tu atención en tu cadera y relájala también. Ahora sube por tu estómago y permite que cualquier tensión acumulada se diluya en esa luz poderosa. Todas las tensiones se van desvaneciendo, dando lugar a una paz mágica. Sube por tu pecho y deja que tu corazón se llene de paz y de armonía. Ahora céntrate en tu corazón por un momento. Conecta con él. Deja que la luz lo fortalezca y lo llene de magia, de fuerza, de paz y de armonía. Agradécete por estar aquí en este momento, disfrutando de tu presencia. Lo estás haciendo bien. Cada vez te sientes más y más relajada. Deja que tus manos estén en calma y cómodas a cada lado de tu cuerpo y relájalas. Ahora concéntrate en tus brazos y relájalos. Están listos para recibir. Están abiertos a las posibilidades que el universo tiene para ti. Ahora sube por tus hombros y deja ir toda la tensión acumulada, todo eso que has estado cargando. Libérate de tu equipaje emocional.
Deja ir todas tus preocupaciones y miedos. Estos se desvanecen. Estás segura y protegida en este momento. Continúa con tu cuello y relájalo. Siente tu energía subiendo por tu rostro y ahora concéntrate en tu boca y relájala, al igual que tu lengua. Confía en tu capacidad de expresar con claridad eso que quieres y necesitas. Confía en tu poder de comunicarte asertivamente. Tu voz y tus palabras son claras y amables. Ahora, relaja tus ojos. Deja que la tensión desaparezca, se aleje de ti y se desvanezca. Siente la calma, la paz. Siente la energía del universo que fluye en ti. Tú eres una con el universo. Disfruta de esta conexión aquí y ahora. Sigue disfrutando de los sonidos de la naturaleza mientras llenas tu cuerpo de paz y armonía.
Ahora despacio, regresa la atención a tu cuerpo. Respira profundamente. Mueve suavemente tus pies y manos. Eres más valiente de lo que crees, más fuerte de lo que pareces y más inteligente de lo que piensas. Eres una obra maestra. Cuando te sientas lista, abre los ojos. Has completado con éxito la meditación de hoy. Espero te sientas más ligera y relajada. Que tengas un día mágico. Namaste. Si te ha gustado este video, compártelo para que más personas empiecen a despertar su magia. Te invito a suscribirte a este canal para disfrutar de más meditaciones para seguir nutriendo tu poder interior.